maailma närvi ja jääge meiega. On teile midagi juhtunud ka? Ei. Metsikul. Muidugi. Pidevalt. Nii. Oleme jõudnud sinna maale meie Jürgensonidega, et nad lähevad nüüd meil võistlust tulla. Ja võistlust tulla lähevad nad oma anekdootidega. Iga üks oma kolme anekdootiga. Ja siis antakse hinnang, kes rääkis kõige parema anekdoodi. Tuld. Anekdoot. Esimene anekdoot, mis ma teile räägin. On kalamehest. Läinud kord kalamees, üks kord läks kalale. No aga istub seal jõeres, aga tead, õnge kaasas ei ole. No istub ja istub, tead, pika peale tuleb tukk peale. Heitnud kalamees siis pikali ja läinud und. Et veest tuleb välja. Veest tuleb välja mäkineid. Üleni alasti. Ilma sabata. Ja. Seitsa alasti. Oota ära sega. Üleni alasti. Ja kalamees küsinud, et... Tähendab, mäkineid küsin. Mis sa siin teed? Kes sa oled? Kalamees ütles, ma olen kalamees, ma olen siin kalal. Aga miks sul õnge ei ole? Võt, ma ei tea, aga mis sa siis tahad? Kalamees ütlesin, n***ku tahan. Ja saigi n***ku. No, mina räägin nüüd Peetri anekdoodi, aga ma ei oska rääkida. Ma räägin umbes ära. No, räägi umbes ära. Läks, vanamoor läks arsti juurde. Sa tead seda nii kõik. No, ja kurdav arstile. Sa tead ka, jah. Et, no, ei tule enam. Noh. Mida? Lähed potile, mitte midagi juhtu. Jää. Sa tead, jah? Ei tea. No, ja arst küsib... Tal tuleb. Uurib tükka, aga et ei, noh, et... Ja siis, et kui vanad oled? Tädi ütleb, et 92. Arst, no siis on selge, siit on otsas. Nõme. Ma ei tea. Sõrmune elistan iga kord. Iga kord ma elistan, jah. Räägi kõvast laksust. Sina korrad. Sina hästeksid. Kõvast laksust kindlasti soovib. Muidugi. Nii, minu kord. Jah. Minu viimane. Mul on niimoodi, et... Ma räägin nüüd ühe niisuguse anekdoodi, mis... Ja ta ei olegi nagu anekdoot, aga ta on mu, tõesti mu lemmik anekdoot. Mõne võibolla on naljakas, võibolla ei ole, aga ta on rohkem sõike mõistujut, aga lemmik anekdoot on see, et kaks loodet vestlevad oma vahel ema ihus ja üks küsib teise käest, kuule, et mis sa arvad, et kas seal teise pool, kas seal eksisteerib elu? Ja teine ütleb, vaevalt küll. Ma ei ole kunagi kuulnud, et keegi seal kunagi tagasi oleks tulnud. Ma ei saadki pihta. Ma pärast selle näe. Vabariga ajal olete olnud kaks pool hullu, aga küllagi jõukad vanatüdrukud Tartus. Ja tead, hakkasid juba päris heakaks saama ja tead, et juba mõtlesid matuste peale, tead, ja juba auaplatsid kõik ostetud ja mõtlesid, et aga kuradi kahju, tead, et tead, matus raha kõik kõrvale pantud ja juba määratud, kes matused peavad ja korraldavad ja kõik, eks ole. Jõule uhked matused tulla, aga jõule kahju on see, et ise ei näe. Kõrat, eks ole, tead, kõik võibolla põnevame sündmus elus, eks ole, ise ei näe ema matuseid, et mida teha, eks ole. No ja siis mõtlesin, et lasevad sellel matuste kodul omal elutuppa kirstu teha, tead, nii nagu olekski, tead, surnu välja pandud sinna, tead, nii.
ja siis, et kutsusid fotograafi kohale ja siis mõtlesid, et lasevad ennast korda mööda siis pildistada seal kirstu seest, tead lilled ja kõik uhkelt ümber, siis on endal vähemalt teada, eks ole, kuidas matustel ise välja näed hiljem, eks ole. Ja tulevadki, aga selle fotograafi teadud nüüd ette seda, et tema tuleb sinna, seal üks õde lamab seal surnult nagu surnu, eks või nii, eks ole. Ja teine askel tapib pisarad silmis ja tead pild, tead see. See pildi ära, eks ole, või pildid või seal ütleb ja siis tuleb tosab kirstust üles, et kuule maali, nüüd on sinu kord. Ja me fotograaf olevad niivõrd ära ehmunud. Selle peale olevad üppanud aktast välja. Surnuks. Ei. Kirst läks saasja. Üppas välja ja murdis ära sääre luu. Ja viis õed kohtusse. Ta nõudis kahjutasu ja kohus olevat talle määranud kahjutasu, jah, selle, et tõed ikka tekitasid talle emotsionaalse vapustuse ja nii, eks ole. Nii et sai selle sääre, nii et ta sai igatahes mingisuguse jah kahjutasu. Esimese vabariigi aegne lugu, kuidas talumes ei sallinud kohaliku konstaablit ja pani hobuse nimeks Võmm. Ja sõitis küla vahel ja sõitis ja hobune hakkas selle perutama enne, kui ta just sõitis sellest politseinikust mööda ja talumisse veaseks ja pani mitu litakat piitsaga ise karjus. Kurradi Võmm, mis sa kurrat ei sõida? Võmm ütles, et peatus hobuse kinni, et mida sa siin mind manitad, kuidas sa mind hüüad, mis Võmma sulle tunned? Talumis ütles, et ei, mul on hobuse nimi Võmm. Ja, lol. See on vana anekdoot. See on tegelikult vana anekdoot. Me oleme seda kuulnud, Peeter. Aga hea lugu oli. Seda võib järjest rääkida. Aastast aastas. Ja politseinikul jäänud muud üle, kui tõstis ta sealt rooli tagant ära, taksoroolist. Ja kirjutas, tahtsid seda märkmikuse paperi peale selle nime üles kirjutada. Kurat, ma läksin valesti. Väga hea on praegu. Saab lõigata, jah. Aga seal oli lihtsalt see vahe, et ta nimi ei olnudki mitte hunt, vaid ta nimi oli hunt, nagu Matti hunt. Mitte hunt, eks ole. Nii, siis... Politseinik võtsid hea küll, et tule autost välja, panna uksed lukku ja ütle, mis su nimi on. Siis töötas Hunt. Ja siis politseinik hakkas kirjutas niimoodi H-U-N. Ja siis mees tahtis nagu parandada, et ei, et noh, et U-ga. Selle küll peale kirjutas vanasi järgi U-ga. Läks hommikul taksuparki, ütles, et me võtsime teie ühe töötaja, Hunt U-ga. Võtsime just roolist maha ja... Ma ei mõelata edasi võiks kuulema. Merk lõgu. Väga lõgu. See oli hea. Hunt. See oli hea, jah. Ise endale peab kõndil panema. Jah. Muidugi. Sa pead üles kirjutama, mis loo sa rääkisid. Jääd meelest ära läheb endale. Noh, räägi nüüd sina, Tarmo. Oleme põnevil. Et üks vanamees. Vanamees läheb, nüüd sa läheb. Läheb külapoodi ja... Vaatab, seal seisab seal leti ja vaatab, et kuule, kaupmeher on, anna mulle üks helelaks, saab kaupmehe käest ilge litak vastu mõjule. Saab püsti raputama, anna mulle üks kuradi tumelaks, saab jalaga vastu magun. Tolmab. Tolmab, lendab vastu ustas, kolaki, tuseb üles raputama. Läheb leti jõud, et anna mulle üks kõvalaks. Kaupmees kutsub oma proua ka ja panevad kaheki sire, siis üks jurak reisab vanemes lennud korpusest välja. Tõuseb püsti ja raputab, ütleb, kurat, kas me sellist Eesti tahtsime. Aga praegu mõtlesin. Väga hea. Kõige parem, kindlad. Kuule, ma räägin lõpuks ühe.
sul on täis kõik? Jaa, on täis. Ma parandan ennast. Mis üle see kõva laks? Kõva laks. Ah, see oli see, et üks naine sõidab... No, traul. Naine sõidab siia kanti kuhugi. Et kus pidi olema ettekuulutaja. Aga naisel on see, et tal on kõnedefekt. Ta ei ütle ka tähte välja. Ja siis läheb, sõidab bussis ja juba jõuab kohale peagu ja... Aga ta ei tea, kus see ettekuulutaja elab. Ja läheb bussi juurde ja küsib, et Andes, edad ei tea, tuts elab siin ettetuulutaja. Kus ütleb, mis kuradi ettetuulutaja, mida ta peab siis sul ettetuulutama? Ei, no, et ikka tule vittu ja mine vittu. Nii, ja meie anekdoodivõistlus on lõppenud ja nüüd siis hinded ja kommentaarid. Kes algab? Jälle mina. Vaatame sama ringi pidi pihta, jah? Nii, Mart. Tubli. Tubli. Püüa veel. Siit otsas, see sai viis. See on sinu lugu. No võt. Mardil esimene lugu viis, teine viis ja kolmas kaheksa. Sul oli ka see vanavutide sittumis nali. See on hea nali tegelikult. Ei, minu arvast ei ole, noh. Sinu arust on. Minu arvast ei ole naljakas, kui vanavutid sittuma või ei sittu. No ma ei tea. See ei jää mind külmaks. No ei ole nüüd naerma. Ma ei saa sinna midagi teha, noh. Sina on see naljakas, ei pea, tähendab, mina pean sulle selle eest hea hinde anda. Minu arust ta ei ole naljakas, noh. Ta on nii palju räägitud, et see oli niisugune, noh, soojendus, et ta maha tuleme, nii-öelda, hakkame rääkima, hakkame, eks ta etis oma jälje ka ja nagu kõik on siin meeldivalt maininud, et need lood, noh, nendest see peab tulema nagu spontaanselt välja, et... Volk! Jällegi üllatas mind oma tugeva esinemisega. See oli tõesti tore jällegi anekdoodimeistrite seas näha vana, vahepeal juba kadunud Volkonskit. Ta tuli sellega hästi toime aluli, ta ei saanud käima küll hästi, aga selle esimese eest ma andsin 5 punkti, teise eest 8, kolmas 10, kokku 23 punkti. See raske on niisi nalja teha, mina üldse ei oska niisi nalja teha. Mul sai kõige rohkem punkte kokku, 26 sai Volk, kuna ma ei olnud mitte ühtigi nendest anekdootidest varem kuulnud. See oli sul see sperma, jah, ta sperma tead see... Mitte sperma, vaid looted. Okei, okay, jah, muidugi looted, anna andet, looted, jah. Okei, okay, jälle, ma ei tea, see ei... Ja ta oli naljakas, see oli, tuletas meelde, et Woody Alleni filmil, kus, mis ma... Mainisin sperma seal on, et ta mängib ühte spermat. Nii see nali tuletan sulle seda meelde kuidagi, siis ma ei tea, et ta ei olnud enam nii naljakas. Volgi naljad meeldisid mulle kõige rohkem ja mulle meeldib, kuidas Volk need asja räägib. Kogu aeg meeldinud. Mina paneks nii, et ma paneksin 10 punkti. Toimise panna. Mõtugi, see ise võtta. Peeter Risso. Ma ei tea, kas see oli nüüd ka selline teadlik taktika, et algul... Aeg hakkate selliste vanemate lugudega peale. Igatahes see mulle nii ei imponeerinud, kuid edasti läks aina tugevamaks ja saavutas 23 punktiga lõpptulemuse. Esimene siis 5, teine 8, kolmas 10. Ja see raske on niisi nalja teha. Mina üldse ei oska niisi nalja teha. Härra Risso, niisugune mõnus ja tutus ja kuidagi teissugune rääkimise ma, noh, niisugune stiil ja maneer, eks, teisest niisugust kultuurist tunnud ja need niisuguste vanade lugude esile toomine oli minu arust väga niisugune sümpaatne ja neis on omas niisugune väga eestlaslik kiva sees. Aga mulle meeldis kangesti need kaks seda Peetri teid, see s***i anekdoot ja see teine oli see kuradi võmmi anekdoot. Et need tundusid nagu mulle anekdoot sinna kõige naljakul. Ojapetsil kalamees ja võmm on mul 8 pandud, aga karnevali lugu on 2, sellepärast, et see oli veel vanem kui see neegri lugu. No aga ta oli päris lõbus.
No aga tead, mis ta nüüd nii lõbus on. No, ma pärast räägin sulle ühe teise samal teemal, mis on tunduvalt naljak. ma protesti võib ka sisse panna pärast. Minu olnud need naljad ja olnud suurmad asjad, aga ta lihtsalt ehitas neid naljakalt. Ja tead hästi, ja siis sul see lisanali oli kõige naljakam, aga see oli väljaspool raami. Kuidas öelda see raamistik, kui need seda ma ei saanud hinnata, aga ma hindasin üldpresentatsiooni jälle, nii et siis see oli 7. Ma näkin, ei olnud, et olin kuulnud ennem. Ei olnud see kuulnud, esimest ei olnud kuulnud. Olin küll. Seda ei olnud isegi mina kuulnud. Ma olin seda kuskil, ma nagu, see tuli kuidagi väga tuttav ette. Võibolla on nagu juhtunud sinuga. Ma pean siin kurvastama, Hannes, täna sa ei ole minu silmis võidumees, sa said 23 punkti. Hannes oli, jah, noh, sa ole just magamast tõusnud ja see andis tunda. Nii hea oli või? Ma panin talle kõigi kolme loest, panin 5. Tarmo. Aitäh sulle. Tarmo. Võt, siin on juba natukene esimene kauboi, ei olnud üldsegi tugev, seda ma teadsin. 5. See, et seda teise anekdoodi, mis ma sulle rääksid. Suutsin ära, lõpun ära rääkida. Ära rääkida, said 8. Kolmandaga alul ma mõtlesin, et sa ei vea välja see kõva laksuga, et sa ei vea välja. Ja ma olin juba valmis ja üks kirjutama. Kuid lõpp oli niivõrd ootamatu, isegi minule vanale kalale. Ja ma pean sulle 10 punkti panema, seega 23 punkti saad kokku. Aitäh. Ja Tarmo kõva laks oli muidugi selles mõttes ka, noh, oligi kõva laks. See oli väga hea lugu. Ma 10 ei annud talle, ma antsin 9, sest et seal selle seletamise juures ma arvasin, et oleks olnud mõned momentid, oleks võinud natuke naljakamalt veel isegi seda öelda, aga ma paneks ikkagi eri auhinna paneks kohe sellele laksu anekdoodile, selle eest, et ta mõttes selle koha peal välja ja siis veel mitte ainult, et mõeld välja, mis oleks ju kokkuvõttes vesidee veskile reklaami kui palju ja teiseks oli lõpus veel naljakas ka, nii et ma annaks kohe kõik need ülejäänud punktid annaks leinatame selle kuradi leidlikuse ees. Aga nüüd on niisugune lugu, et siin sõbrad ootavad juba pool tundi teie autogramme, teie kallid sõbrad. Nad said ju. Laseme nad sisse, kust igalus. Ütleme noored. Olen. Kolmanda koha anekdoodi võistlusel saavutas Peeter Oja. Oh! Yes. Tänan. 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 Eläb sahvrisse. Teise koha saavutas 105 silmaga. Peeter Volkonski. Hurraa! Tänan teda! Kes nüüd kolme käega? Ja esimese koha saavutas 117 silmaga Jürgenson Tarmo Leinadam. Hurraa! Esikoht on tavaliselt rändkarikas. Ja see rändab kaaslaste kätte. Ja läheb saabrisse. Ei, see ei lähe saabrisse. Ja ühtlasi eilse päeva parim Jürgenson, Jürgenson Võrno. Oli ju kokku räägitud. Ma mõte, et tutvustaksid ennast nüüd kõik ka TV-vaatajatele. No, hakkame siit peale. Kristlin, Kersti, Kirsika, Lii, Liivi, Kattin. Ja tõrukult lubasid tulla ka järgmistel õhtudel külla ja aidata meid edast välja. Mitmel moel. Nii et nemad on teinud meie siin viibimise palju mõnusamaks ja talutavamaks. Nii et, teie terviseks. Muide, tõesti hea, soovitan kõigile värsket Eesti talu piima, värsket Eesti talu mett, kui on külmetus. Paremat rohtu ei ole.
Õnneks tulid veel naabritülukud küla või mitmest erinevast naabritalust külla. Käisin nendega koos veel piima ja mett muretsemas küla vahel ja aitasid mul veel siin ahju panna küdema ja nad aitasid mul ka seda piima ja mett valmistada. Nii et pean ütlema, et kohalikud tütarlapsed on väga sõbralikud ja abivalmis. Aga kas, kuidas... Nende, kui kellegile plusspunkte anda, siis nendele. Ja. Kuna nemad tegid seda kõik oma heast tahtest. Ma täna annaksin selle jääle Peeter Ristsoole. Sest mul on täna nüüd tervis kehva ja siis ma olin suure osa päevast oma seal nurgakambris sängiks pikali. Ja siis ma kuulsin, kuidas Peeter rääkis nende kohalike koolitüdrukutega. Härra Ristso. Ristso hoidis täna siin pidevalt meil tuldal ja vaatas, et tuba on soe ja... Ja oli niisugune, kuidas mõtlen, niisugune tasakaalustav. Peeter Ristso. Aha. Ja mis see põhjus võib olla? Aga leppisime kokku, et täna on tema ja... Aha. Ja et siis, et tema saab see kaks õlut. Ja. Aga siis ma isiklikult veel tahaks öelda, et ta on siuke hästi tore vanamees ja... Mm-hmm. Ja mina teda enne üldse ei tunnud, kui ta siia tuli. Mm-hmm. Ja... Kolme päevaga on saanud selgeks, et on tore vanamees. Tore onu, jah. Mm-hmm. Mulle ta meeldib. Seisa siia. Nii, siia seisan. Nii, kaamera. Nii. Kõik. Küsimus. Nii. Kes on Ristso? Fakt. Kes on Ristso? Ei. Jürgenson. Tänase päeva parim. Tänase Ristso. Päeva parim. Ristso on Jürgenson. On Jürgenson. Ja, Ristso. Selge. Anja. Ristso. Paneme selle kirja. Aga huvitav, miks siis? Miks küll? Lihtsalt... Veronika siia maale on, jah? Nii, ja nüüd on meie siis Jürgenson Volkonski ja tuleb traditsiooniline küsimus. Kes oli täna see päeva parim Jürgenson? Mina siin tükk aega mõtlesin, muidugi on väga raske otsustada, aga mina mõtlesin, et võiks olla Peeter Ristso. Aha. Ja mis võiks olla selle põhjus, et tema võiks olla? Ta oli kuidagi täna nagu tõeline isa. Ja võiks ka öelda, et see, mis ta praegu seal köögis teeb, võiks öelda ka nagu Makarenko. Sääsk lendas kõrva sisse praegu. Mõni tund tagasi lõppes Jürgensonide anekdootide võistlus. Iga mees pidi rääkima kolm anekdooti. Sellega me saime jälgida, kas mehed, kes siin toitu valmistades või puid lõhkudes, räägivad ju ühe anekdooti teise järel, kas nad suudavad kontsentreeruda laua taga istudes ja rääkida tõeliselt naljaka anekdooti. Head aega! Thank you.